yang membedakan alergi dengan batuk pilek lain adalah gejalanya di satu waktu tertentu, biasanya malam hari sampai pagi hari. Nah biasanya kalau dari situ kita utak-atik dulu nih di kamarnya ada apaan, soft furniture-nya udah dibersihin belum, udah pakai dibersihin yang secara sampai tungaunya ngangkat atau enggak, ada tumpukan baju, tumpukan buku gitu, itu debu juga numpuk di situ gitu.